Dami di debata na sumurup siyan salu na roh. Di mamanok tong mga ramuti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus to patay. Amin. Hata na hata di bigunta sa dalion. Di enek do siyan buku Heber 5 ayat 5 sampai 10. Didok somonon lau somon itu nang Kristus dan ibana mga ito sahala situa di malin tudirina debatado nama doktu hita nama doktu ibana anak kudoho sadarion doho butubuh somon na ito na hindi na asing malin doho rodi saliling-diling na manghuton horong di si Melkisedek tagan colma ibana di pelehon do akka pangiduan na do ele-elet na mardongan ang bolon do ilu-ilu tunatuk palua ibana sian hamatea jadi ditagihon do ibana gabe malua sian hatahutoni atik pe anak ibana di guru hodo pangoluyon marhite sian nati naunai jalak dumripas gabe si korhon halwau sandiling na ibana di sudena mangului ibana di goar debatado ibana situa di malib mangihuton horong di si Melkisedek itu saatnya amanami na namin ang holongan di bagasan Kristus Jesus molos entero natoras na tua-tua itor dihawla na konay didok anakku do aduh anakku hasiak itor ditontiku itor sesonak kia do hadang minoto memang itor tarida do badua kita rida subuhi hidupan nasi tani mo tiba lagu itor ditontiku do memang molo dawo siadak danaki memang wajar dak sonang mulutan jalan dak danaki pe molo dawo sian nguluan ni natorasna dak sonang muluna ala hola di dok anakku wasiaku tondikku doho ungkapan hati yang menyejukkan molo saya di dok natoras tu anakku saya terrado balagan pengaruh psikologisna mapain semangat dan lagi mana apa cerita nama molodum di dok anak nani ngasih holam mai na pinagodang-godang sudah kebutuhan nanian unang tidak salah bata madok anak kokido hamurau dia memang iya pantas dan nyata rindui dinaruhon jalan nyalak lahu mula siya sikola bakat siya lahu karejo lahu mula siya karejo memang molodang dalan na ito terjumolo di duluan anak kubah nga mula sikola sa tuntalabaan do manang tuliya sininta ni roha ni dadadaki unang niya talo anak koning tu anak niya kahoparajamu tu madiang na tu akadongan magurang anak ko kino hamorang dia mana dan salah mulut tadok memang kebanggaan tu mulut itu dituti dan lagi kebanggaan luar biasa jalan apa kebanggaan memang satongan kosata tidak ada laos mau dipangido pesikola tu luar negeri natola gogo usaha montong main dua madalan kuaso sinamot harga diri kesempatan doa fasilitas nasing saya usaha nonton main asa unang sudah nasinita di rumah asa manangahan atau ulah pemanangahan atasar apapun itu hidup kita di dunia selalu beralaskan anakku dijawab sekolah tukil lagi dorong 20% Kristus anak di debatani do anak di debatani
di debata doa udah. Alai debata sadiri do nama doki nama katidakon jalan apa tuduhon. Anakku doa. Untuk zaman sekarang masih betul-betulkah kita menjadi anaknya mana? Manang anak ninamnya, manang anak ni tetangga doa teh, manang anak ni porotidio. Mari renungkan dulu diri kita masing-masing. Sebagai generasi orang Kristen zaman ini, sebagai generasi manang pamula, manang akajol mana di porotidio, generasi kekristenan, apakah kita anak Tuhan, anak Allah, anaknya makna, mana anak ninang doa? Iko saha do tu pana dayotta pata dahot diri somat anak ni debata hita molo Kristus ta hati dakot tutundung amarasingi sian pangajarion di ugama nasi dan mungkin diajari tarimo tu Kristusi anak di debata di ugama nasi itu kan olah de Kristen doe alani molo na tutudo hita anak di debata orang Kristen kota kasdo taatu si tapamana jala tapan rohahon taboto patorakon songo dia bagas ni haprosyota ke Tuhan Yesus kepada pola di surat dia 5 debatado maddoki tu ibana anakku doho sadario doho butubuhan debatado maka tidak kon Kristusi anak di debata sadana boy dota mungkin pengaruh lingkungan mau lo cuma luar siap pengaruh lingkungan molo para jolo taimut tradisi di sada-sada mutah itu nagabe laras gambar tradisi di sada-sada keluarga laras gambar di keluarga. Tradisi di sada-sada keluarga ibaratna molo mangulahun nalinggan laras gambar di keluarga. Alai molo narwado tradisi manang gambaran niak kapangajari basa muni laras di keluarga. Aidang dawo tu bisya bonana. Alai daksai itor tak gabe rumusan di formula nanti to ewang do rubani soheadi zaman atorasna margin alai nakonna sahat 7 opat bagi pe terus margin baca 5 mulun me mana sahat 7 siang laras gambar me sadana boy idautan lingkungan sangat berpengaruh kepada sikap dan sifat seseorang, mental kehidupannya. Orang Batak mengatakan dang daun tu bisa benar memang nyata dan fakta. Siap dak dana nu nomor siajar nasida siap nabi negena, manang nabi nerengna, nani hilalana. Makanya karakter itu adalah karakter keluarga ini seperti ini. Esong unido keluarga ini. Contoh na paling nyata, na paling umum, marsiajar makatai jalan margaul, ay corak pakateng ngal mata semua mak, parhutao semua mak makatayon na parhutaan semua mak itu pengaruh di lingkungan main, tidak ada lagi. Asa rekosi tutui ngotot ta Tuhan debata nungaromar kita Yesus Kristus napa doa kita siang karakter hasusah siang pangalaho aka tiruan di portidio mabuat tiruan nadengkat ima haroro na Tuhan Yesus Kristus marahite nagabe jong maibana sian hamuliauna ibana rosian asangaponna
alai di peleho dirina gabe jolma na bangun marhiti hautuho di bagasan Yesus Kristus. Anak di batah nasatia manaon aprosul. Alai tuk sahali pe dak kiani pakai bana hasangaponna hamudionna lau baluahu dirina sian kamol. Nah seharusnya dia bodoh lah honor nai marhuaso di ibana mengatur protigon. Alai dak diulah di ibana itu dia tetap pasrah kepada tujuan utama. Nah nileo ni debata pacuruon baluaun protigon dan apa baluahu dirina. Memang ataraga dui jolmain na sayolo paluahu dirina. Idoban na dido ibana di Yohanes 10 ayat 15 ai si tiruot to huleho Tuhamu asa di baik kamu somon na hubani Tuhamu. Molo mangulu jolmai manoktong di bagasa Tuhani. Totu mangulu ma di bagasan ibana pangalaho para banua ginca pangalaho na prosea tu debata. Molo mangulu jolmai di bagasan haprosea na tu debata totu mangulu ma haprosea di pakirimon na pasti Tuhan di bagasan mulu na maparoh di bana peduli anak di debata kita ikut tarida ma pangalaho di Yesus na gabe tiruan na ringgan di ngolotong na manok tong baluaon tumanna baluaon portigo di patutoro dirina jala di pelehon hosana bahen haluaun di torokcol. Jadi saya kasih adu do jala tumbangga do kita mau tungga di anak gabe songon halak da bulu kita teh apapun cerita anak apalagi pe ndabui paku sadea menjadi pejabat itu duniawi natural menjadi orang kaya itu alami gabe malim nabolon imam besar situan malim songon malim nabolon dada berarti orang biasa tetapi adalah orang yang menjadi pilihan alai orang-orang yang super nah berpengaruh super alai ala adon hak istimewa gabe dohot nabolon di bana arga dia regahon berpengaruh ala dilehon di bata keistimewaan nagabe perantara nagabe pardengganan ni jolmai tu di bata pardengganan di bata tu jolmai pardengganan tu akan nama nopa na adon ni porotibion dohot tu nati nopai asa gabe pelean na bangun ima turgas na patulog na marhagogon malim na bolon situan ni malim ninna didok super ima sahala malim na bolon na marroha tu baksona na peduli apati molo dok peduli apati tuk seolah do pasukuan molo susah manna jalan teradong do gerak hati lahu paduao. Jalan paduao no bukan sekedar hata-hata manang semboyan manang misi-misi. Alai teradong gerak hati. Suatu susah ngoluni bangsoi, suatu susah ngoluni keluarga, suatu susah mau nak kena masuk dia pertama sekali. Sahala malim nabolon ikut sadar ibadah galedo ibana berpotensi dosa. Sekalipun dunia ini sudah merasa besar, super, tetapi di balik kebesaran, di balik kemuliaannya pasti ada kelemahan. Asa dan boyno honota jolmaina sempurna molotupi adong di sada sisi dia adalah seorang yang super. Aika bikin jam dulu hanya jolma mau merasa ibadah yang super di segala bidang. Alai mertua do jolma mau di
di mana? Oke, orang lain menganggap saya bisa di sini, tetapi saya harus sadari saya memiliki banyak kelemahan. Nah, tarbae dira makilado do kana hurang bodo do akana lilu. Orang yang kurang pengertian dan orang yang sesat, ai doho do ibana para tohap di hagaleo ni. Medok dia dua. Diturut pukul. Sadar do ibana iko mabuat pilihan pardosa ni ibana. Ia semoni humongkot natora, la semoni humongkot dirina. Dengan menyelamatkan banyak orang, maka dia juga sudah otomatis turut diselamatkan. Alaimu kita mulu parjolo diri tata selamatkan. Bagaimana mungkin kita ada yang menyelamatkan? Itu Ipe molo tupe adong kata istilah malim nagoloni. Situa di malim sahali satau dogoi udah di malim ini gongotan na inganan agadia di bagas corona itu kan sesuai dengan aturan di bagas corona di Yerusalem. Lahoma melehun melempar perdamaian ala dosa di dalam bangsa. Malim nabolon bukan jabatan manang pangkat naboi kecara ni naboi duluan ni manang nagabe marpete ki manang namar poti mi poti manang naklamasi asada ako malim nabolon ay boy pesa sahala lahu gabe malim nabolon manang nasituan ni malim. Holat Tuhan itu nama pilih. Tuhan itu nama murapi nama jo. So nama satu siaran nate. Jala satu sadari om saharo disutu ni baru tibion. Holat sada no malim nagolon. Ima Yesus Kristus. Molo ada P2 malim nagolon. Pelecehan mai manang nago itu orang konspirasi politik kate. Allah sudah batana mamilin nasida semua masa dosi Hanas dosi Kayapas di ulang di apostol opa ayah ona asusatu Allah molo de batana mamilin nasida gabe malim tentu na tertulis di bagasan pamilin toni ima padan molo padan nasu jadi ubah nasu jadi upana ya dong molo di laosi jalan molo di udaho. Boya kemasa di sada partikia sare musuhan si Hanas do si Kayapas. Di sada partikian gabe dua malim dahulu nate. Alani dangadong inganat tu malim dahulu lahu mangalului hasangapun tu dirina sedih. Dangadong inganat dangadong tempati malim dahulu ni mangalului hasangapun Rina sendiri ingat remember tuntutan nasarupa nabi nasahat ke Kristus hati-hati di daulat ibana gabe malim dahulun situah ni malim imam besar terbukti do ibana gabe situah di malim na parjolo dan ibana nama dokon ibana gabe situah di malim dahulu. Bukan dia yang mengangkat dia menjadi imam besar. Malim doho rodi saliling-liling na parjolo nak didok dan ibana madok ibana situah di malim dahulu. Dewa karo. Anakku doho sadarion doho utubuhon. Dapat dua malim doho rodi saliling-liling na mangikutan horong ni si Melkisedek. Paduahom somon debatan nama beliau ibadah anak di debatan alai sempurna kemanusiaan tung di roha ocol rumah itu bangsone itu makuling pandar itu makuling padrok di batiaga dan susunya asin di roh nang pedi bolus
masoni sonai mamelehon dirina sama dua conai dihilala dia memahami marhau Tuhan nang pesa sitong nasi taono berbeda dohot aka naik pejabat di Portigion pola kata kurang hati pola visi-visi. Mari selaraskan hati kita, selaraskan pekerjaan kita. Hata ido jamita, jala jamita do hata in dapat kita justin siombing. Selaraskan perkataan kita dengan perbuatan kita. Rencanaon tutu akan ada yang gani, jala parroao semua dia do mangulahoni, bohado kesempatata, semua dia do kalamahata, semua dia do agogota lah mangulahoni. Ulangan ini dengan dibagasa Tuhan mengunang siang ukuran di Portigion imam boy malim na golo Jesus gabi pembeda doa ka malim na di Portigion pembeda nak petu Portigion di bana di pasokot di bata lau paduau tetapi dia dak marlaut dosa Golgota ima inganan na tumipo lahu patuduhon pasahaton pembuktian hasahatan di sitaunan naing dohot hau Tuhan na ketaatan memahalu di Yesus pembeda sian maling aru dan lima Allah somanir pang sian lo moderohan debat dia tidak takut terhadap kerajaan-kerajaan dunia dan mabiari bana di sitaonon na pinungkan di simbolisi sa sitong nada berikut di mana asal dosa alai ka di sisi sadosa ma ibana di salurutna dangala mardosa ibana iko gabe marsitaon gabe di parsilan alai laos ima bukti tabda nabo ibana gabe di luar negeri Garuk jol mana mamun. Asa takas pakaproseota Tuhan di debata ima Tuhan Yesus. Naboy patuduhon tiduon nadenggan di bana di ganuk. Songon patujolo ni jamitaon nak kiningan tadido ibana sian anak di debata. Anak di hidup ni pamarajai di Portigion do di Bandua Gincak taklah di Portigion molo ana di pamarajai tum di halacon do akasinadongan di tahun rasta ahan ragam di hasurungan adong di bana buat caranam pasudahonon mamakken adongo saluhuna asalam tutibona hangoduaku asalam tutibona jabataku asalam tutibidangna Pangarajayoku berbeda, tapi Tuhan Yesus Kristus tidak seperti itu. Ayat 2 terpukul di dok. Ayati pe anak ibana di guru hodo pangoluyoni margitesian na tinohanai. Haanahon ni Tuhan Yesus di pataridaho margite pangoluyon hau Tuhan dada pangoluyon holan uju di bagasan lastiroha balik sa pangoluyoni saat tu si taonon tuik ima pola mati ibadah di hau minor sila. Tetapi nampe pola mengorbankan nyawa budar kosa panguluyon hau Tuhan bukan hanya sekedar ketika kita bersuka cita kajau Tuhan mana pikirong na rekod kajau Tuhan ni alay mulodang rekod Tuhan ni pagtayot dia kahamaolo pe dia kelas niroha dia kasusape do dia kanado do di parulo-pulo ikor rekod kajau Tuhan ni ate alay ang kuni batara nido sumehon anak-anak Tuhan Yesus jala Yesus ke unduk do di pacuruan dia manay selaras ala ni do ni sitaw ni di peleho dua ka pangiduan nai do elele na mardongan ang dua mubolo do ilu-ilu tunatuk padua honibana siang hamate ani dangi asa honibana dirina agogoon na do abisuon na mangang bolon jala mardongan ilu
panguloi do ibadah satu nama di awal silang. Dia tidak menjalankan pikiran dan kekuatannya sendiri. Mula di hati dakon anak di dewata Tuhan Yesus. Dada fasilitasnya istimewa di obrolan ibadah. Kan Bapakku luar biasa pemilik di Portigio Sudi. Tidak. Allah pangalion ng hautuhon na ito. Manguloi ibadah di pacuruon ni amai. Sahat na abuan osa. Ini luar biasa. Napatuluhon. Yesus Kristus si korhon adwaw. Yesus Kristus sumber kehidupan. Marhite siya na sikop di ulaw Tuhan Yesus ulaw na pinasaan ni bata amai di haw minosilami gabi si padua maibana gabi sejarah mai ang uluan yang kana proses mo jalan Kristen alay lomos di haduaw na pinarada ni bata sama sekali itu bukan teladan yang baik. Alay sama Yesus marhite na sikop di ulaw Yesus ulaw na pinasaan ni bata di haw minosilami gabi si padua ibana ape gabe dang margogo be simbolis lahu menegay tatanan sistem manang pada ni debatanan ng ibadah. Sistem itu perlu, tatanan itu perlu. Alay buadui tatanan ni gabe disigay simbolis. So tungadong behita namang buawari diri na ala Kristen alay say margogo simbolis. Di bagasan diri na mga raja gabi lomos ibana di haduaw na pinarada di bata. Dia tidak kon ibana do porosea ibana di bata alay lomos di haduaw na pinarada di bata. Ikon doon taro. Porosea doaw na malua aw di bagasan Yesus Kristus harus dan seimbang itu dalam perbuatan. Hamoraon hasangapon hagabeon itu benar-benar kebutuhan natural di hajur mau. Alay ingon dan boy menjamin voluntad dan boy itu paduaon alwote. Tuk sama dia pe godang di deposito ta, godang di pertapahan ta, godang di agga fasilitas di Portigio tinggi tadi di bata pangkat tak jabatan tak dak tu kilah paduaon dirita sian hamagoan tan lumobi sogot dia rekapuri. Rekodo salunai alayat tundo rumikoti sian teladan di Yesus Kristus. Jalan Yesus si tujuan itu. Jalan ripas ka besi hormon hadwa saling beleng na ibana di sude na mamului ibadah. Panguluyon ni Tuhan Yesus di bata ame mabuan hadwa di kita jalan gabi di goar kita anak di bata da las dorhata kita menjadi anak Allah. Manang nasibile do kita gabi anaknya makna gaya tapaswasa pasas tapaswasa ekon silehuleo manangna arata nanyomo ni natwasta pos dorhata jala tamba do gogota molo taha prosai anak di debatado kita jangan dong nasala desi alai si payung ma diturpukon iya anak di debata kolan na menikmati kesempatan do fasilitas istimewa nasihat debata ima holong do pangaramogyon na molodung dileo debata asal muhana holong na pangaramogyon na itu hak istimewa orang percaya orang Kristen orang penasih ya kamanasi nang adoki alai pun gabe panguloi di debata ama sama Tuhan Yesus kita tidak boleh lari dari janji kita. Mololas rohata gabe anak di debata radi mahita manguloi pacuruan di debata untuk mahita Tuhatan di debata. Takas didok dia ya siai asa gabe si korhon haduaon saleleng dileleng nado Tuhan Yesus disude nama nguloi ibadah boha kita radedo kita panguloi di debata tapatuduhon do kita gabe panguloi nama noktok di hata di debata di jajita tu debata nampe marsitaonon nampe berkorban kita nampe tapelehon dirita alai totol kita Hosea tu debata na baluang na kita
napaduahon molo dileho de bata aka fasilitas tu hita hak istimewa asdiro ado aka pasu-pasu dalam nasi bodo hita sama Tuhan Yesus nah gabe pasu-pasu tu maliak ta pasu-pasu tu mata bo ada la dede kita gabe pangoloi de bata jojo do pangaloi holam mabuan si taono kita tu aka do mata menang na gabe pasu-pasu do manang na lam membakar do hita tapauduk maderita gabe turuan na denggan udah Pak kok kadong ngata umat unang maniak kita laman bae kasusah unang maniak kita sawodongani nang peholik na sotanggung suarong di patupa kok kapar seorang na denggan ale gugu suara teh tadi rumah Tuhan Yesus lima anak di debata ola na satu tarsila maratangi yang beribadah mangido gogo siap debata itape molo amasa hama olo ta adopi dia ka hasusan tapau dulu hatta tu debata tapa tolo hasi tapau duma tapa tari daun na udu tadi pacuru di debata asa dan mungkin pasuku di debata akka bangsonai mardala mengulau sendiri mardala di setahun ini maratangi yang mahita tu debata urupan na daw hita mangadopi akka hamoloni songo temani minggunta Tuhan Yesus do si korhon halua Tuhan Yesus sumber kehidupan bona ninggulta nama jowi ta asatotong maka porsiai Tuhan Yesus jala mandiri Yesus mangului pacuruan di debata ini luar biasa olah mati ibadah di omong sidang lawan kita jolma siat dosa boleh semua mati. Songonana di debata na porsia di Tuhan Yesus gabe pangului mahita di debata asa tahanguluho natong hanta ni denta na mado radesi tutu haluau na naing takupo muantong radinang di ho hatuau si halas colong mutong bernik di tau Tuhanmu asai on dosa sude tumpunang paujat ibadah saya jakon pakok alani tajam pemapakukon di Tuhan Yesus marhite nagabi pangului kita di hatan di debata jadilah teladan yang baik gabe pasu-pasu jalan